Helo a chroeso i Rosa. Mae Rosa wedi leoli ar dop y prif gampws yn agos iawn at holl gyflwysterau'r campws. Mae'r dref ar lan môr ddim ond 10 munud i ffwrdd ar droed o fan hyn. Gall fflatau Rosa sydd yn hunan arwyedig ddal hyd at 8 myfyriwr, a maen nhw gyd yn ond sweet.